Axir fell-awen dinna. Axir fell-awen, ɛeslama-nwen. Ma waci aɣilif a les jeunes, anwa i d abrid s Amecras? Ah, Amecras d anisa, amek tmurt? Ad tḍefreḍ kan asif asif-agi, arma tewwḍeḍ s Amecras. Amek akka ad ɛeddiɣ asif asif-agi? Axi ruḥ s tkeṛṛust, teqqareḍ ḍfer asif asif arma d Amecras. S tkeṛṛust-agi lliɣ. Awa ya ḥaca. Ah, ẓriɣ wellah. Aṭas i d-yennan akkagi amek tmurt, non? Tbeɛ-iyi-d ad k-tt-sfehmeɣ mliḥ, iwa Rebbi ad k-tt-sfehmeɣ akkagi. Ḍfer-iyi-d ma ulac uɣilif ad k-tt-sfehmeɣ. Waqila amek tmurt, mačči d tiɛdan fell-ak, ḥaca. D ayen isehlen maḍi maḍi. Ldi-d ameẓẓuɣ-ik mliḥ. Muqel-d mliḥ. Tbeɛ-iyi-d dagi tura. Tbeɛ-iyi-d. Ad tḍefreḍ asif asif-agi, arma tewwḍeḍ s Amecras. C'est pour ça i d as-qqaren asif Umecras. Ḍfer kan asif asif-agi. Tebɣiḍ ḍefreɣ kan asif asif-agi, arma tewwḍeḍ s Amecras. Saḥit, tanemmirt. Dagi aql-aɣ newweḍ qrib ad naweḍ s Amecras, muqel kan la profondeur. Ata tagecrart-iw, tewqeɛ. Muqel, nɛawen-d lina belli ḍefret asif asif-agi, ama teffɣem s Amecras. S Amecras. Mais des fois, tzemreḍ ad teffɣeḍ s Amecras, asif-agi, igzem-it uḍuḍan. Justement, amek tmurt, amek yeɛni amruj am wagi, ad s-nernu aḍuḍan? Wacu ɣif? Ah, bien sûr, c'est obligé, c'est aḍuḍan. Amek ad txedmeḍ l'accident yeḍran dagi, ad xuya, ayen. Ufiɣ-d yumayen i iɛeddan, justement, alḥemdulillah, salamat. Tlata yid-sen, xuya, mmi-s. S tkeṛṛust, takeṛṛust garée, d yiwen i d-iruḥen lancer, d-iwet-iten. Cinquième. Gma-k yella garé dagi, garé, garé dagi. Alḥemdulillah, imi menɛen akk dagi. Atan gma-k dinna, justement. Azul fell-ak, a Yeḥya. Alḥemdulillah, salamat. Ad d-ifk Rebbi ccfa. Ça va, alḥemdulillah, salamat. Ah, akken, ẓriɣ, ẓriɣ. Iruḥ sya dagi, yeskeṛ qrib yenɣa une famille complète dagi. L'entreprise-agi uxeṣṣar i yeǧǧan amkan-agi. Ɣayen akk iɣac, rẓen akk iɣac. Aṭas, wayeḍ acḥal la profondeur, waḥed, bon, tagecrart-iw truḥ akk. Ça veut dire, tura, ad d-iɛeddi tura umuṭu, yezmer ḥayat ad waqeɛ ṭerwat. L'expert ad s-id-nnan waqila. Wacu ixeddmen axeddim-is dans les normes? Les accidents dagi, la ara ttɛeddin avec une grande vitesse. Waqila par les deux dans l'équipe bac. Simal, bac ad xedmen. Mačči si, mačči si. Fehmeɣ-k-id, akken. Mačči si yebɣuḍ ad nxemmem les deux. Ufiɣ-d l'accident, ufiɣ-t. Voilà, l'accident dagi obligé tura. Ufiɣ-t. Llan iqraɛ ṭṭḥan dagi, llan les familles, llan. Wac aṭruṭwar, wac l'éclairage, la sima 10 mètres, même pas abrid, ad tettwaḍ les accidents, iḥaṣel iberdan, ɛna ɣazen akk. Sɛeddan-d uẓar acku sɛeddan. La fibre optique zeɛma. Zeɛma la fibre optique. Ayen ixuṣṣ. Aḍuḍan ur tensa ara. La profondeur, justement, qasseɣ-d tyutan. 60, 60. Voilà. Ah, 60. Voilà, atmaten, annect-agi, ta, la profondeur sur une largeur n 15, 20, par endroit, ça dépend. Une voiture, tuṭṭaḥ tensa nerwa, tuṭṭaḥ almi tɣiḍ akter daxel. Ad tɣiḍ daxel. Ah, moteur zemmer ad iɛeddi daki. Iɣaci ɛni ttɛeddin daki, nekk ur nesɛi ara trottoir. Ata. Exactement. Trottoir ur nesɛi ara. Ur nesɛi acu nesɛi daki. Yernu ma fi zma d-iɛeddi yiwen dagi, ma ifat ad ikrevi daɣen, ad iruḥ ad d-iddem ayɣer seg trottoir daɣen, Allah yesṭer. Ma ifat dirapiḍ. Wallah ma ẓriɣ akk amek ad nexdem. Ana ɣer ttɣay. La mairie neɣ ak qanun sahran budget. Ma mu ccɣel-agi amek ad d-nini, timsal n l'État, n la mairie, voilà, nina xemmen ccɣel-agi. Fell-awen. Alḥemdulillah, salamat. Baba-s, azul fell-ak. Alḥemdulillah, salamat. Famille akk dagi, de toute façon, c'est une famille akk dagi. Allah ibarek. Dagi, dagi, voilà. Dinna, kan i d-iḥebsen. Apuṭu-nni. Apuṭu, la niche-agi qya, tgaz de bulle. Kan iṭerḍeq igaz neɣ qya, nruḥ akk dagi. Non, c'est rien de grave, tamurt. Ça va. Ad yefk Rebbi ccfa, alḥemdulillah. Salamat, voilà. Qima dihna, iḥas ya Ali. Saḥit, ar tufat. Axir fell-awen, azul fell-awen, ça va? D acu iɛeǧben? Tifedditin n 200 litres. C'est-à-dire, afug izmer ad tafgeḍ. Zama ad tafeg. Saḥitu. Ɣur-k ad tekcem rrudda, ɣur-k, balak. Dihna. Voilà, donc nenna-d ad neḍfer asif, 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 asif. Bon, des fois, nettaf-d les dos d'âne. Mais justement, kan ẓriɣ. Après, asif, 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 hop, dos d'âne, akked tfeddit. 200 litres. C'est-à-dire dagi tura, même ma tesɛiḍ les options ifriwen, ur tt-teslikeḍ ara, ur ttafgeḍ ara.